Le taua lelei, le taua ua tau, lo tatou Atua e aumai tatou. E ona le mana e manumalo. E le o i tatou e manumalo, peitai e mafai ona o Iesu, o lona agaga na auina mai, e maua ai le mana e malo uma ai. Le itu taua na taua Iesu, ua le mafai ai Satani e tu, aua lona ulu Tama i lenei taeao, matou faafoi atu oe lou lava viiga, matou sauni le Alii i le amataina o le auaunaga i lenei aso. Agalelei atu lau afio i lau fanau, salalau ma taape ai le Alii i tiute ma tafaioi o lenei aso Tama. Faafetai tele le Atua i le malosi o le ola fou, o le manawa fou le Alii. Ia ua e toe faaopoopo i la matou savaliga. Faamanuia le Atua i le amataina o lenei polokalame seia oo i lona faaiuina. Maualuga ma maualuga ma maualuga ai lou viiga. Na talo e auala atu ia Keriso Iesu. Amene. E toe ofo alofa ma faatalofa atu i tatou aiga i lenei taeao. Malo afua, ia, ai lau maua, ia, i le silisili ese o le alofa tunoa o le Atua, ia, i lo outou soifua, ia, ma aso maua nei ola. Ia, le mafai foi ona tatou toe feiloai i luga o peau galugalo o le ea, ia, i le tatou auaunaga faaauau o lau malu taeao faaleagaga. Talofa, talofa, talofa lava. E faatalofa atu foi i le Susuga Toeaina ia Leatinuu, malo fomufulu, ia, se i e saunoa ia o faafofoga mai le tatou aiga, ia, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, se faatalofa mo i latou, ia, o le o ao sinasina o le talalelei, ia, lenei foi taeao, ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa foi i lenei itula o le aso. Muamua ona faafetai i le Atua, ia ona o lana puipuiga ma lana leoleoga i lo outou soifua, ia ma so matou foi ola. Lea ua taitai mai tatou i lenei aso fou, ia sa lilo lava i manatu ia e tatou te toe aulia mai lenei taeao matagofie. Ia foi atu pea la le viiga i le Atua. Ia ona o Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua mafua ai ona tatou aulia mai nei taeao matagofie, ia outou silasila mai foi i luga o upega tafailagi, ia ma vaavaai atu foi, ia faafetai i le Atua. Ia faatalofa atu la i le paia ma le mamalu o le tapuaiga a si o tatou atunuu pele. Ia e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia o Samoa, Amerika Samoa, Amerika, ia o fea lava o e papaaao ai ma e saili malo ai i tuli manu uma o lenei lalolagi. Ia e talitonu lava le agaga ma le mafaufau, ia o lo o mafai ona oo atu i ai ia ia nei alaata ia ma nei upega tafailagi ia i lenei senituri ia ua tatou i ai. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le aso. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faapitoa se faatalofa nei taeao fou ia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tala faauto ia i totonu o Aotearoa nei, ia faapea tuluiga uma o lenei lalolagi, pea lava o e alaala ai ma e afio ai, ia, ona o le talaiga o le Malo o le Atua. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia i lenei taeao fou, malo le onosai, malo le faatoatoa, ia i le galuega a le Atua, maua ni agaga se tele, ia, mo le Malo o le Atua. Amen. Lea tatou te faatalitali atu i le aso ma le taimi e afio mai ai le Tupu, ia e siitia lana Ekalesia, ia, i le vanimonimo, ia, o se vaega taua lea i lo outou soifua, ia ma so matou foi ola faaleagaga, ona o le tatou faatalitaliga, ia, o se o se galuega foi lea pei o se mea lilo. Amen. Tatou te le iloa le aso ma le ituaso e faapena ona afio mai ai le Atalii o tagata, ia ma siitia lana Ekalesia. Ia o le taimi, ua oo mai le taimi tatou te sauni ai ma tapena. Aua e tatou te le iloa te ua faafuaseia mai le afio mai o Iesu, ia po o lenei aso po o ganei. Ia o lea e tapenaina i tatou faaleagaga ina ia tatou ulufale atu i le Malo o le Atua, ia ma le manuia e faavavau. Ia faatalofa atu foi i uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia maise o aiga ma paaga lenei alaleo, ia i lenei itula o le aso. Faatalofa atu ia te oe ma le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Le gata i le, o le tino o Keriso, le au faatuatua, o le au pele, o le au paia, ia, i lenei taeao fou, tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ia, malo tatalo, malo saili i le Atua, ia, o faapena ona maua ai pea lo outou soifua laulelei, ia, faapea foi maua ma le susuga ia Pastor. Ia, o se faatalofa puupuu lea ma le agaga faaaloalo, Pastor, i lenei itula o le aso. Faamanuia mai le Atua i le aiga o le Atua i lenei taeao fou ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Viia le Atua. Tuu mai lou au. Oi. Se i ka afe muamua atu a tatou aiga i lenei taeao. Ia, viia le Atua. Tusa ai ma le taimi faatulagaina o le tatou polokalame. Ia. Masalo pe o pe 5 minute, 10 minute lea ua toe laitiiti atu ai le tatou polokalame. Ia. Ae o au lea ou te tuu atu lou loto i le Alii, pe i ai se mea ua tupu, ua e tuai mai i lenei taeao, ia ma tulaga foi ua se taeao ese lenei taeao, soli. Pe i ai se mea sa e poloka ai, pe i ai se mea sa e saisaitia ai, aua e le masani au. A, tele o taeao ia e ma te omai lava ma le uso ia Vai, ia ua leva ona e i le tatou ofisa faasalalau. O le mea o fesili, Pastor, pe o le o le uiga o lau fesili lea e te fesili mai ia te au pe se a le mea ua ou tuai mai ai, o le sao lea? Moni ma faamaoni. Ok. Manaia fesili. O le o au, pei ua ou tauma foi lele e tali atu lau fesili. Aua, e faafofoga mai le tatou aiga. Ia, leaga e fai lava si tuga o. Manaomia foi le tatalo, ia, o lea foi e faafofoga mai le tatou aiga. Ia, faafetai. Ona e fai lava si tuga o le mea lea na tupu ia au nei i le taeao. Mea na na ala ai ona ou tuai mai. Ia, ae lelei foi lea mo le tatou aiga. A. E foi le tatalo mai mo taua. Ok. A, aemaise lava la au foi lele ua matua aua le te nofo toatasi. A, ae lelei oe, o na e fai lau wife. Ok. A, a o au, ia, o le e leai sou toalua o lea ou te nofo toatasi. Ua e maua mai? Mea na e taua ai foi lea ia foi le tatou aiga. Ia aemaise foi uso ma tuafafine, leaga e i ai ou tuafafine le i fiafia foi lele e support mai foi lele ia ia le tatou Lagolago ma faamafanafana. A. Ia. Mea la ou te fiafia ai, tusa la lea e le o iloa foi la e nai ou tuafafine ia, ia le mea lea ua happen ia au nei i le taeao. Ia, the what hurt. Ia, something like that. Ok, ia, saunoa, E saunoa. manaomia ala foi le i le tatalo mai mo au. Ok. Leaga e, o tou faalogo atu i lau fesili, ua ou tauma e tali, a. Ae ui i lea, o le a tuu ia lou ma, ae se i tau sao lava le mea lea ua ala ai ona ou tuai mai, a. Ia talaia noanoataga. Ia, O le nofo toatasi. Ia. Aua o lea la ua maua atu le faafitauli. A, o le faigata o le tulaga lea e i ai lau susuga toeaina. Ia, e le pei o matou. A, Ia. na o le ala ane o le taeao, honey, Ia. auli ane le ta ofu. A, baby, sikaki. Ia. Ia. Ia, a o lau susuga. Ia. Ia, e le iloa la po o fea le faasaga i ai. Ia. Ua leai se isi o talanoa i ai. Ke leaga na o le mauga le na talanoa ananafi le te faasaga i taeao uma. A. A o le. A o le tino, e manaomia la se isi foi lele e te kapa atu, le sau le piki. Le hapa. Ioe. A, o le saua. Le hita. Ae i ai le talitonuga, e ma le lagona, o le a le afaina le tatou aiga, toe laitiiti atu le tatou polokalame, ona o le condition lea ua i ai, lea ua tautino ia le elder o lenei taeao, aua ne i faatusatusaina tatou i le toeaina, leaga o le toeaina, o lea e lonely le toeaina. Stand by himself. Stand alone toeaina. Ua ou tau popole, po o le mea, ua e alu lava e sue mai sau pasika lea na ta talanoa ai ananafi, a o lea e faatali atu le tatou polokalame ia oe, aemaise o lea ua vase le faatali mai le tatou aiga. Leai, na vili atu faifeau anapo. Ia. Ok. O la ua maua le pasika, a o lea la e fai mai, Po o le a le aso ou te manao e, ou te alu atu e aumai le pasika. A. Okay. Lea la ua ou vaai atu anapo, lea na ou text atu foi lele i le misionale i lalo, fai sana booking. Okay. O le taimi lea na ma talanoa ai ma le, ma, ma le fai, ma pastor lea ua maua le pasika. Ae te ua vaai mai anapo lea e fai atu le polokalame. Lea la na ou fai mai, foi lele fai sana booking. O lea ua maua le pasika. A. Okay. O le tagata muamua lena ou te manao e tietie muamua i le pasika leaga o le misionale. Ua iloa. Ou te le fia manao e tietie fua se isi tagata foi lea e le faaolaina. Okay. Na o tagata faaolaina. O le talaiga le mea lea e fai i le a. Ioe. Ae, o le mission. A. Ei, o le mission faaleagaga a. Ia. Manatua, o lea sa faapau mai le tatou vaega lea ananafi. Ia. Ia, lea la ua maua atu le tulaga i le vaega o lea ua fesootai atu le auauna a le Atua. Ia, ia, lo mo pasi. Ae manatua, o le, o lea sa fesiligia e le tatou aiga, leaga o le vaitaimi nei, o le tele o pasika ia ua sau i le taimi nei, 3 pau. Ia. A 3 la pau, e i ma le nofoa i autafa. Ia, ko pasika fai siamagi i aso ia. O le mea la lea e te fia faamautinoa ma se i confirm mai a faafofoga mai le tatou aiga. Ia. Ua a 2 pau, na o oe a. Ia, na o au a. Ae a faapea e 3 pau, lona uiga la e fai le booking. Ae manatua lea ua ou resign, e le o toe i ai ni booking e faia mai ia au. Lea ua fai agai oe ia Galo ia ia booking. Se aua ke resign pa. O ke manao ia oe ke faia booking. Na oe o le faifeau ke faamaoni. Okay. Ae a tuu loa ia Galo, ia toatele ai tamaiti o latou. E toatele lau nei afu a. Ia, e mo e nganga lau Savaii e. E manaomia ia le faaolaina o agaga a. Ia. E le soona tietie se isi pasika toeaina a. Ia, e muamua tietie le misionare. Ia. O fea la le mea e fia e fai lana crusade? Ia, o ina foi e ave i le pasika. E tu ai lava lele, e tu ai lava ma le sign foi lele i tua o le, a, Ia. o le, o le pasika foi lele a, o le pasika lotu. E le o se pasika le Mount Komau. Aua foi le tu le, le koluse foi lele i tua o le jacket. Ia. O le ave pasika, ia faapena foi la ia le, ia le jacket o misionare. Ia. Ia, viia le Atua, lea ua, ua, ua manino le maka o le vai. Ah. Faafetai. Lea ua e faamautinoaina le tatou aiga i lenei taeao. Ia, ua tea ngā vaega. Ia, tulaga lea sa tuai atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ona o le condition lea i le toeaina, single. Ia. But no more vacancy. Ia, la ta atu tatou aiga lenei taeao a. Ia, good morning. Talofa atu le uso ia Andrew, malo le usu lenei taeao. Ia, tautai o le ala a. Vae le loli. E, o koiga taavale ia e fealuai ai le susuga ia Andrew. O ka mafai ai kilokilo mai lalo i. O le mea la lea ou te popole ai i le ta uso, ke uma atu fekau se mea ae ki. E faapea se manko mapa le iloa o le talaiga le mea ua avatu. Ia, ke o tago seu mai foi lele i le loli. Ua ika foi lele faapea ai po Black Power. Leaga na te le iloa mai luma aua lea la atu faapea le pasika. Pasika, ia. Ae na te le iloa, o la i tua o le jacket le. Le koluse, a. Le koluse. Okay. Ma le misionare. Ia. Talofa Andrew. Manuia ia galuega o lenei aso. Faatalofa atu foi i le Susuga ia Manu. Ia, Susuga le alii aoao a. Ia, viia le Atua. O lana request mai ia le uso e ke saasaa le tatou pese le galu atu. A, manaia o upu o le pese a o Iesu tatou leoleo mamoe le. E faamalulu atu i le uso, a. Ona e foi lele, o le uiga o lau tala, ona e le faapea foi lele ou te teena ia manaoga o le uso. Ona o lenei nofoaga, e le o se falesila. Ia le Atua. Manuia galuega Manu, alofa atu foi i le susuga i le faifeau, Ia, ia Iose. Faatalofa atu ia Snu, ia, ma le Tuafine, a. Tatou team o le Laufou Talalelei, manuia foi faiva o lenei aso, Sister Onge, ia, Manuia galuega o lenei aso. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu foi i le Toafine ia Naia, Mafuta Amerika Samoa, malo le soifua manuia. Viia le Atua. Ia, tasi lea tautai o le ala. Oi. O le toafine ia Naia. Oh. Vai moli mumu. Ia, vai moli mumu. Aua ka mo te fongia le alu ka mo le. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le uso ia Lauvi, ia Sio, ia, o lo o mafuta mai foi. O le toatele o le tatou aiga, tautai o le ala. Susuga ia Sio le, o le tasi lea tautai o le ala le mafuta mai lenei taeao. Viia le Alii. E ave pea sau tuualalo i mo i latou le feoai i luga o. Ia. O le pau lava le foi lele le fautuaga, a, foi lele o le mataala i luga o le auala. Te aua ke ata le. Ia, moni ma faamaoni. Foi lele ma ia malamalama foi ngale i sign. Ia. A, tua e i ai le isi Tulafono foi, tai pei o le Tulafono foi lea o le give way sign. A, o le Tulafono lena Pastor, o le toatele o tagata e le o malamalama ai. Le a le Tulafono lea? O le give way sign. Give way. Yeah, pa e alu atu la foi lele i le magafa. A, a faapea lea ke e ke mana'o foi lele e ke turn right. Ia. A, a o le magafa, e, e, o, manatua lea ua sui Tulafono lena. Ia. Tusa o le Tulafono lena lea e fai i Ausetalia. Ia. Lea ua sui ai le Tulafono a Niu Sila. Fai mai le, fai mai le Tulafono lena a le give way sign. Top of the T goes before me. Auka. Ia, o le, o le, o le uiga lena o le give way sign foi lea. E manaia. A, o lona uiga, o le tagata la e tu i luga o le, o le T, e muamua alu. Ia. Ia, oi. A, a faapea o le, o le taavale la e tu i luga o le top o le T, la e faasaga mai ia oe i le isi itu auala, e muamua la turn le tagata la ia oe. Ia. Faatoa e alu ai. Ia. A, ia, ae vaavaai i tele o tagata, o lea e faaaoga e o atu lava, e o atu lava tagata atu lava turn. A. Tagata ia i lalo o le T. Ia, ia, a leaga o le Tulafono lena. A. Ia. Pei o le, o le taua lena, fai mai o Wai, le. kaunki ua i tagata ia top o le T. Oh. Ia. La fai mai top of the T goes before me. Ia. E muamua la alu tagata la Le e. Tulafono, oh. Ia, le Tulafono, la e, la e nofo, la e i luga o le top o le T. A, muamua alu tagata na, ae give way. A, give way sign na. Ia. Ia, o le mea lea ua i ai, so le. Ua muamua le polo. Ia pei o nai fautuaga faapena, ae aemaise lava ia, ia, ia tinā. A, ia, ma, ou te iloa o nisi tagata ua galo ia latou Tulafono. Ia. Ae taua tele le Tulafono. Taua Tulafono. Ioe. Malamalama ai foi Andrew. Ia ma le uso ia Lauvi. Ia ma Lauvi. O vaega ia e. Tautai o le ala, a. Tautai o le ala. Malamalama le Tulafono lea. Ae taua foi lele mo tatou. Mo tatou. A, ia tatou malamalama o le, i le Tulafono lea o le give way sign. Ia, okay. A, o isi, o isi magaala, e le tu ai ni sign, ae faaaoga loa i ina le common sense. Ia, okay. Ia remind lava le Tulafono lea i lou mafaufau, pa e alu atu le magafa, e le o tu mai ni sign. A o la e te iloa le Tulafono. Ia. E le faapea na alu atu lava turn right Pule loa oe i ina, a, e le faapea ke alu atu loa e pule. Ia, e le faapea ke alu atu loa e turn right. A la e tu mai le taavale i o, le top o le T, o le tagata la e muamua turn. Okay. A. Malo. Faafetai lau susuga alii, o lea e te malamalama i Tulafono, e le gata o Tulafono i inei i tatou atunuu i inei. Ia Ausetalia foi sole. Ia, o le Tulafono lea e apply i Ausetalia. A lea ua toe sau nei, lea ua apply nei. Ma le isi mea, o au sa ou leoleo. Ui. Mea na ou te iloa uma ai Tulafono ia. Ana ou le falepuipui. O le leaga o le toatele o le tatou aiga lea e mafuta mai le atinuu. Aemaise o lea ua oo le taimi e te tau faamalamalama mai foi nisi o Tulafono o lea e pei e mama i tautai o le ala i le tele o taimi. O le tatou Tulafono fou foi lea sa e saunoa i ai i nai vaiaso ua tuanai atu, leaga o le toatele o le tatou aiga e le o malamalama ai, ae lelei ona faailo pea. Ia e aoga foi mo tatou, aua e tatau ona fai le fusipaa. Ia. Te iloa oe, o O le mea tonu lava lena lea na leai ona tuai mai. Na maua au i le Tulafono lena nei taeao. Te iloa ea na loka lau tama nei taeao. Aui. I le Tulafono lea. Ka fefe. Ioe, mea na leai ona tuai mai. Se mangua li e fia whakale ku pokalame yeah. Ai ke lai mai o i par yeah. par par malemo ali. Ia sau sau la su. Ko sa ho sau taeao. Ah. Ma ko vela o ia ke usu vave mai ia. Yeah. Ah. A le mea na leai ona tuai mai. Ah. Ua ou sau nei la ua ou kami mai tua. Ah. Ua ou alu ese ma le, ma le main road na ou sau ai. Yeah. Kau kuli, e kulikuli mai i. Ah, ua ou sau i auala foi ia la ke iloa e le pisi. Ah. O la la e oomi mai a lou vae foi lele ua lea kikilo atu la e kilia le auala. Ah. A kikilo mamao atu a foi lele la e sau taavale mai tua. Ah. Ma lou le iloa, o le taavale leoleo. Ah, ko au ua ou te'i au kikilo fanga le pei se mea mumu foi le pei e emo i ou maka foi lele a. A lo kikilo atu i lau faata, ai, o le taavale leoleo. A la ua, i, ke le iloa po o a tala le speaker la e fai mai, a, faapea o au. Ia ua faatafa loa, a, a o au la, toai galo ai ia te au le o faia lou fusipaa. A, o le mea la e fai ai lau tala, foi lele lau sau na ou sau ai, na mafetau ma leoleo au, au ke le iloa, le saosaoa tele lea na ou sau ai. Ae la ua tilotilo mai leoleo e leai sau fusipaa, o lou ke liliu mai, a, omai loa taofi au. Sau loa ma le leoleo fai mai loa ia te au, a, o le leoleo la, o le kengi. Sau loa fai mai ia te au, Tulafono fou lea, fai mai, po o le fusi, po o le tusi. Okay. Ia, o au, o au la lea, a, ua faapea atu lou ulu i luga foi lea, fai mai le kengi, e a, e fusi pe tusi. E kala lea kengi a, a leo, a, kengi leoleo, a. O au la lea ua pupula atu ai foi lea, o le aulelei o le kengi sole, a. O le kengi palagi. Ia, ou fai atu loa lea, e matua la lea ou te le o malamalama tele i le Tulafono. A, ia, ou fai atu loa lau tala foi lea, ia, alu uma le lua. Aue. Ia, ia, sorry. Ia, ou fai atu loa, ia, alu uma le lua. Fusi ma le tusi, a, pugou loa i lalo ma le, ma le, ma le kengi kusi, a, a matua la lea leai so'u fusipaa, a, ua ou te'i lava sole le, le, le momomo mai o le ulu o le kengi i totonu, a, a vaai atu, sole la e meme vai i fafo, a, o lea e maua. O la o la ua tusa la ua mo, o la ua ua kau mai le kengi. E fusi lau fusipaa. E fu, io, fusi pei o le uiga lena o le, o le Tulafono, a. Ia, o lea la ua ua pa o au lea ua faapea, a. A lea tusa la lea alu lou mafaufau i le fusi, a. Ia, ua tago atu loa au ia, Hak! Ia, ioe, fusi mai faapea, pei lava le uiga lea o le Tulafono, o le fusi o le leoleo. Ia, ua tago atu loa au fusi, a. A faalogo atu, oi a. Ia ua faapena mai foi lima kengi leoleo ia au faapea, oh, o le sao la lea o le Tulafono. Ae manatua, o lea e tu le moa o le auala. A lea ua tusi ma le sala i le taimi lena. Ua uma. A faalogo atu i tua, matua lea e tu le moa o le auala lau taavale ua ou oso mai i auala foi ia. Faalogo atu, pu, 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 a. O lea ua fai mai le kiu i tua, a. A o vae o le leoleo o lea kengi, o le a la la i fafo. O le mea tonu lava, sau loa ma, sau loa ma le, ma le, ma le paga a le kengi, a. Sau loa toso atu i fafo vae o le leoleo. Ae le iloa o lea e taumafai kengi e fusi lou fusipaa. Ia, ua maulu mai tonu i fa. A la ua mau ai. O lou mafaufau faapea, o le sao la lea o le Tulafono. O le tusi, lea ua uma ona tusi, a o lea la ua oo loa i le fusi. O le mea la na loto ai si ou uso nei i taeao. Sorry. Sau loa, o le mea la e malie ai, tusa o le paga lea, o le tagata lea na o atu ma le, ma le keni, o le tama. A, ou te lagona pei ua loto leaga tailo i ai. A, a o faalogo i tua i pu o ka pu, pu, pu. Ua foi lea ua poloka le auala. A, o le mea la lou, lou, ua ou iloa fuakale, faapea foi lele tagata ia tu mai, uia. Vai foi le leoleo la le kaukau mai vai. Ae manatua le Tulafono. Ia, le Tulafono. Leaga fesili atu pe fusi, pe tusi. Ia. Lea la ua e tali atu loa le leoleo. Alu uma mea na e lua. E fia la sau sala ngai sau ma oe ua ua ngai fai le le alu ma mea ko. Nga loko lau ka mai o le o i o i o tau. So. Ua laki lea vea o Karisiti mo mo ke le sau sa'o. A vaku loa sau loa le vaku loa molia a. Molia au foi lele i le mea lea, ia ua faamatala sao lava i o lou le malamalama i le Tulafono. A, ua ala ai ona ou tago atu ou ia fusi mai ia teine leoleo. A, ia ae matua lea i totonu le ulu o le teine leoleo tulou, a o la e i fafo ona vae, a, ke faasepasepa atu lava la o la e faapea. Ia, tatou aiga. O le mea la lena foi lele, e manaia, e taua, foi lele, ia mo tatou ave taavale, le Tulafono. Fai fusipau, a. Fai fusipau. Ua e misi loa fusipau, fusi loa ma le sala, a. Ia, fusi loa ma oe. Faatalofa atu susuga i le uso a auauna, susuga i le faifeau ia Sam Mika Fraser, ia mafuta mai Ausetalia. Malo le usu pastor, ia lava le Atua. Malo foi le galulue lena itu o le galuega a le Alii. Fusipau ua. Ia. Faatalofa atu ia Sharon, te ofine ia Sharon. Ia, mafuta mai Manurewa. Good morning, nofo i luga e fai se ki. Ia. Dear mum. Faatalofa atu ia Olioli. Ia, o sui ia Amerika Samoa lea e mafuta i tatou polokalame i taeao taitasi. Viia le Atua. Faafetai tatalo, faafetai foi lagolago mai ia i tatou galuega. Viia le Atua. Ia, nga pule a outou i kou kala e fai toeaina, e aumai le Tulafono. Ka, kania au ma fai se tatalo mo le toeaina. Wa, o foi le pastor. E kau ma fiafia lea ua avatu le fautuaga. Ia. A, ua ai le fusipau. A, ua a maua la oe le leoleo. Ia atonu foi a la e manuia i le isi sae. A, o le tusi. Ia e toe fusi oe i le leoleo. A, ia lelei la le fusi maua le tamaloa. Pe au tilotilo le Tulafono, a maua e le leoleo kenge ia tamaloa, ua fusia lea o le tamaloa. Ae a maua e le leoleo kama ia le fafine, o uiga o le mea foi lena e end up i ai. E fusi. Ae, ae maua lava le sala, a. Ioe, e maua lava le sala. E le, Ala. e le faapea e fusi fua. Ua fusi i le tupe a. Faatalofa atu i le uso ia Eti Efu ia ma le tatou auaunaga o Daily Bread. Hello, brother. Talofa lava, manuia foi galuega o lenei aso. Faatalofa atu i si ou tinā lea ia Vasati. Ia, viia le Ia, Atua. mafuta mai Samoa. Ia, nga, sa'o lelei. Moni ma, sa'o uma tou faamatalaga na fai mai se toeaina. E manuia le aso Oge, Sister Oge. Fai atu ai ni sa'o atu fekai ai. Ia, nga, Lauvi, aua e ke popole. E umi lava na tatou mafuta ma le toeaina. Ia, faatalofa atu i aso tasi, aso tau, paapaa. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ia. Ia, aemaise foi ia le Susuga i le Faafeagaiga ia Faamanu. Ia, Faafetai le mafuta mai. Good morning, Pastor. Susuga i le Faifeau ia Laki. Oh. Fualau, ia Tia. Talofa Pastor, malo le usu foi lenei taeao. Ia, viia le Alii. Manuia foi tapenaga o lenei vaiaso, o paso o le Malo le Alii. Haleluia. Viia le Atua. Ia, nga. Faatalofa atu i E ese ma le, ma le taua o le fautuaga lea ua fai atu a, Pasi. E taua tele aua e Leaga lea na loka ai e le, e le kilikiga loa lau fusipaa. Ia. Tike loa ma oe. Ia. Ia. So pule la oe. Ia. O le fusi. O le fusi. O ka, o ka. Ngā pengi uma lua a lau vi. Ua aoga foi le Tulafono lea e malamalama ai foi ia tautai o le ala. Latou ia feoai i luga o auala. Aemaise lava latou e leai ni laisene. Ia ngā la. Ua sa e kala le isi toeaina. O kou le feoai laisene foi lele o loto tele. Fai ki, fai fusipaa. Ia, fai pea fusipaa. Ia, ua e tele mea o le usa laisene koe le isi fusipaa. Ia fusi o le leoleo kama. Ia na, sa'o lelei ia si a'u baby. Oh. Ia, Malo sa lea la ua kele kele kou tala i le toeaina, ia lea la ua maua le leoleo a le toeaina. Soifua manuia Sala Serenity Fuimaono, ia, tasi o tatou paaga mai Malo tele Amerika, malo le soifua manuia. Ia, malo. Ia, faatalofa atu foi i faletua ia Kalameli, ia. Tasi lea tautai o le ala lea i ai, susuga i le alii faifeau ia Eliu ma le faletua ia Kalameli. Ia. Taua tele le malamalama i le Tulafono Fou. Taimi e oso i totonu o le taavale, tusi pamu loa. E eseese la case, leaga o le susuga i le alii faifeau ma lona faletua, e o ai, e o ai i taimi uma. A na o le case a lau susuga, na o oe lea na e sau nei i le taeao. Ke le iloa la pe na e faaei komo ke Ia, e manaia tele le mea lea o le o faatasi. A. E lelei foi se isi taimi ae seu ai. Ia, nisi o tatou aiga ua lilo atu i le vaai i lenei taeao. Soifua manuia, malo le alausu, malo le ususeu foi i feau ma tiute o lenei aso. Ia, Viia le Atua. a tatou agai i tatou faatuga lea, ia, e sae foi foe o tatou polokalame, ia, tatou agai mai mo le faaauauina. Ou te le fefe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory. Ia. Hallelujah. Leai se mea tatou te popole ma atu atu vale ai o Ieova, ia, lo tatou leoleo mamoe lelei. O le isi, a le tino, o le ua amataga popole i le Tulafono lea sa e faailoaina i lenei taeao. A, fefe le leoleo. Ia, fefe le leoleo. E, ou te talitonu, o ia, ia, o pau o tagata ia ou te iloa lea fefefe ai, o le vaega ia e leai ni o latou laiseni. Okay. Ia, a o tele lava o tagata, foi lele, e le o fefefe ai. Ua foi lea vaai atu lea e maua ai ma le fusi. Maise la le, e pei la o le, o le condition lea i oe. Ia. E le o fefefe le auga faatoa tasi. Ah. E. Ae tusa o le mea lea ou te soso atu ai. Okay. O faatu, o le faatuga o upu o le pese. Okay. A faapea o lea ua faalogologo mai le tatou aiga ua amata ona atu atu vale le au leai ni laisene. Ia. Ia, ua na o Ieova lea e leoleo ma puipui ma laveai tatou. Fai laisene. Ma kākalo ua amata ona faafefefefe. Ia. A ou te iloa, pei la o lau susuga, o le auga faatoa tasi la, lea la e fiafia i le Tulafono lea. Ia, ae saunoa ia, a o faafofoga mai le tatou aiga, e leai se mea e popole i le Tulafono. Ia, ia. A o le mea ia sao lau tali i le leoleo. Ia. Tasi tali. Ae le ma e ave uma le lua. A lea na e tali uma le lua. Ia lava lau tali na foi o ke le malamalama le Tulafono. Oi, o le taimi na e te le malamalama. A. Ioe. Okay. Ke le a lou faatamala i le va lea. A, manatua lea i le taimi le i mamao tele atu. Lea foi na tatou taua ai le Tulafono fou lea. Ia. A o le uiga o lau tala, ua le pei ua galo, lea la ua maua ai loa la au taeao nei. O le ata o le a? O le faatamala. A, aua ana faapea e keep pea i lou mafaufau Tulafono lea, Ia. e le fusia au e le leoleo nei taeao. Ai a ua ou fiafia foi aua, a. E le o se galo nimo a. O le gamosi. Ia, tatou aiga, a tou silasila mai loa ua, ua le toe on atu ia toeaiina i tatou polokalame ma le tatou auaunaga, ia lona uiga o lo o faamalolo ma le tatou Faatalofa atu tinā o le galuega. Ae aua ke taua faapea ua falepuipui. Tinā ia Tise, mafuta mai Matuai Magele. Ia, viia le Leaga o Atua. au lava ua kami magele alii le Oi, faletua. Ia. Leaga o au lava ua kami magele. E moi. Io, lo matou ai faatasi ma tinā o le galuega. Okay. Vaai e lagoina ai kele i leoleo. Faatalofa atu ai ia Ana Peseta, mafuta mai Samoa, malo le usu i lenei taeao. Faatalofa atu ia Savali Salu, a, malo le soifua manuia, faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. Viia le Atua. Faatalofa atu foi ia Toese i lona loto, tuuga. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, aemaise foi, susuga ia Leilua, o lea e mafuta mai foi i lenei taeao. Oh, viia le Atua. Manuia galuega o le aso, lau susuga. O lea e request mai tatou aiga. Koe tasi a special mo i latou ia lea i luga o le ala i lenei taimi. Okay. Masalo ai o le tulaga le na e saunoa ai. Le ua mafua ai tuai le isi galuega i lenei taeao. Ia, ia. A, mea muamua, o le nofo toatasi. Mea lona lua. Malulu. A tatou agai i le tatou pese lea, ia, tatou omai loa, tatou olo i le upu a le Atua. Ia, Ia, ona o nisi o polokalame faatulagaina o le tatou auaunaga i lenei aso. Ia le Alii. Sini sini. Malo. Ia, viia le Atua. Tasi lea fua o le Agaga Paia. A faapea o oe o se tagata e te fiafia ma e olioli, o lona uiga, o oe o le tagata o le Atua. A, tau ona fua mai le fua lea i fafo o lou soifua, ia ma lou ola. A, ae a faapea o oe o se kerisiano foi lele le fua mai ai fua faapea, a, ia, ou te le iloa la po o le a le tauga e tau ai oe. A, po o se kerisiano po o se a. A, leaga o fua ia o le Agaga Paia e i totonu o le kerisiano. E faailoa mai ai, a, i fafo o oe mea ka o le kerisiano moni ia. Te iloa la le mea lea i lou olioli, o lou alofa, o le onosai, o le filemu, o le makaalofa, o mea uma e faamulimuli mai le tama na o le gao ia. A, fua na e iloa ai ia tatou e le lalolagi. A, ae a faapea e o oe o se kerisiano foi lele e vaai atu tagata la e toaga e te alu i lotu i Aso Sa ia ma fono tatalo a, a o lou mata faauu ia. A, e ese le leaga o lea mea o le tagata ae mata faauu. A, ia ae logofia le fanau o le Atua. A, Amen. Mea ai ke la ko, hello. Hi, darling. Hi. I want darling say, oh. Ia le. E manatua e pei e suamalie i le i le isi tagata, ae le iloa, o le faitotoa matala le le ui o le tiapolo. Ah. Okay. So e kau la ngā uka iloa le tagata e ave i le upu lea o le darling. Ah. Okay. Mataala pei o le nai saunoa. Ia. O le mataala. Leaga o au ia e mafai ona ou fai i so o se isi. Ia. Mafai foi ona ou fai i lau fanau. Ia. Ma latou fanau. A, e mafai ona ou fai. Pe a sao nga o le motive. E a? Pe a sao nga o le motive la e fai ai. Ia, o le Pe a faapea la o tulaga ua i ai i fafo atu ma tatou aiga. A foi lea ou fai atu o le o fua ia i totonu o le kerisiano. A, darling, so o se isi. Hi darling. Matua e kasi ngā upu e mafai ona e attract ai e tagata ia lou lifestyle, who you are. A, i mea ia. Hi darling. A, ia alu faasolo atoa ka maloloa ma fafine. A, e mafai ona apply ai ona o le sao la o le motive. Ia, pei o tulaga lena. Ae afai e faapea foi lea e te le i talia Iesu, faaeteete la mo le faamama. Ke oe, ke oe e tali atu foi lele, a ke le iloa lea i o le toalua, ke oe atu fai atu lou tuli. Nei taeao po foi lele a avatu la e tuli atu ma a, ona o le sese la o le faaaoga. A. So, o le mea lena e taua ai foi lele, ia tatou kerisiano. A. Ia fua tai pei la o le mea lea o le olioli. A. E tatau ona show mai fafo. Ia. A. O le tagata o le i fua o le Agaga Paia. Amen. A. E pei se au le koe. Manaia tele. Manaia tele ua e stamp loa le le sigisegi a tatou. Ua ave ai tatou ma tagatanuu o le Malo o le Atua. So se mea la e e pau mai i le fofoga o le tagata faatuatua, e mama i lona loto. Amen. E le afaina foi la le loto o le isi tagata la e faalogo ai pe faapea o la e fai atu se isi i lona toalua. Leaga e mama la e, ae pei e moni le saunoaga, a faapea la e te le i taliaina Iesu, ia faaeteete. Ia, faaeteete. Faaeteete aua e ai pakeka. Te waru o kuri masikaro. Ia o le olioli, a, o le fua lea o le Agaga Paia, tatou te Amene. Maua ai le ola, a, e maua loa tatou i le mea o le mata faauu ma le, Ia. Ia, e vave lava na, a, Ia, uma ai lava mago ai ivi ma. E uma ai lava ka fia ai le a. Ia, viia le Atua. E i ai le lagona, ia, o le a tatou agai loa i le tatou malu taeao faaleagaga. Ia ma taualuga atu ai le tatou auaunaga o le Morning Breakfast ia i lenei foi taeao. Ia, faafetai mo lou taimi. Ia, o le a tatou o i le upu a le Atua i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor. Viia le Alii. Ia, Samoa, ia, o le a tatou oo loa i le upu a le Atua. Amene. Ia, ua uma foi le taimi sa tatou toutou-e ai ma fiafia, ia, a o le a tatou oo i le upu a le Atua. E aumai le upu a le Atua e kaula i ai lo tatou aso. Amene. O fea na e te i ai i le taeao lenei? O falefaigaluega, o luga o le ala, ia, o totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi ia fanau talavou o i totonu o aoga, ia afai foi e te maua mai nei faasoa i lenei taeao, ia e aoga lea mo i tatou uma, ia aemaise foi ia nai tuaa sinasina, o faapena ona maimoa mai totonu o maota ma laoa i lenei taeao. Ia, e i ai le manatu o le malu taeao, ia o le upu lea a le Atua mo tatou uma lava. A, Aleluia. Ia, aemaise foi ia le aufaigaluega paia a le Atua mo latou faletua i lea tovine ma lea tovine i lenei taeao. Ia, aemaise lava le tino o Keriso, le Ekalesia a Keriso Iesu, le au faatuatua, le au paia, ma le au pele. O le upu lea a le Atua e taula i ai lo tatou aso, i feau ma galuega o feagai ai i lenei aso. Le a maua mai la i le Salamo lea e 115, e i ai nai fuaiupu lea i i pe valu o lea la taumafai ma te faitau atua, ia ona fai atu ai lea o se faasoa, se faamalosi, o se faamanatu iā oe Kerisiano. Amene. Ia, i lenei itula o le aso. Ia, ma le agaga faaaloalo, Pastor. Ia, o le a ta faitau i ai, a, ta faitau mai le fuaiupu e 2. Ia le, amata mai le fuaiupu muamua se i fagata mai le fuaiupu e 9, a, Pastor? Ia. Ia, afai ua maua ta faitau faatasi i ai. Ia, aua ne i ia te i matou, Ieova e, aua ne i ia te i matou, la ia tuu atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se a le mea e fai mai ai nuu ese, o i fea o i ai lo latou Atua? A o lo matou Atua, o i le lagi lava ia. Ua faia e ia o mea uma ua ia finagalo i ai. O latou tupua, o Ario ma Auro ia, o le galuega a lima o tagata. E fai o latou gutu, ae le feganavaʻi i latou. E fai o latou mata, ae le vaai i latou. E fai o latou taliga, ae le faalogo i latou. E fai o latou isu, ae le sogisogi i latou. E fai o latou lima, ae le fetagofi i latou. E fai o latou vae, ae le savavali i latou. E leai se leo i o latou faaii, o e faia ia mea, ua tutusa lava ma i latou, o i latou uma o e faatuatua i ai. Praise the Lord. Lea ua e faalogo i ai Kerisiano ma Samoa i le taeao lenei. O le tusi lea na tusia e le tupu o Isaraelu, o le tupu lona lua o Isaraelu, lea na ia tusia tusitusiga ia. Pei o le mau lea ma le mataupu lea, lea ua ma faasoa atu ai i le taeao lenei. A tatou vaavaai i ai i le mea lea ua toe faamanatu mai e le tupu o Isaraelu, lea ua oo i le taimi o nofoaiga a tupu. Ae o mea ia e faamatala mai tonu i i, o lea e e afifi mai ai le mea lea ta'u o le tupua. A vaavaai lelei i ai i le amataga o le fuaiupu muamua, o lea fai mai e tatau iā Isaraelu, o sa Iuta ma tribes uma o Isaraelu, lea na aumai ai le Tulafono e le Atua iā Mose i luga o le mauga o Sinai. A, fai mai ai le fuaiupu muamua lea, avatu le a? Le viiga. Tuuina atu le viiga i lou suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. O lou alofa ma lou faamaoni. O lea e faamanatu mai ai iā Isaraelu, ia outou avatu la le viiga lea iā Ieova lo outou Atua. Aleluia. E faapena foi le taeao lenei. O e iloa lou Atua. O e silafia le na tapenaina le faaolataga mo oe ma a'u ma i tatou uma. O ai? O Iesu. O le a le mea lea e faamanatu mai i mo oe ma a'u ma i tatou uma? O le a le mea tatou te avatu i le Atua lea? Le Atua alofa, le Atua faamaoni. O le a le tatou mea e fai? Na o le tatou talitalie ae tatou te le avatu le viiga ia te Ia. O le mea tonu lava lena lea e faamanatu mai i e le tupu o Tavita. Aleluia. A e vaavaai i le tala lea, e foliga mai o lea ua fesiligia e nuu ese. Ua fesiligia e nuu ese le Atua o Isaraelu. E faapena foi i le taeao lenei, leaga o tatou o nuu ese. Tatou fesiligia le Atua lea o Isaraelu. A o lea e te maimoa mai le taeao nei ma e faalogologo mai i le upu a le Atua, o tatou o tagata o nuu ese. Ia le Alii. Ae faafetai i le Atua na tafa le tofa a le Atua i le lagi, a uiga mai lona alo, ua liu tino tagata le Atua, pei o le upu a Ioane, fuaiupu e 14, ua liu tino tagata le lotou. Aisea? Leaga o oe ma a'u ma i tatou uma, o tagata. Aleluia. E le mafai ona afio mai le Atua Paia iā tatou o tagata, leaga e le mafai ona vaai ai se isi i fofoga o le Atua Paia. Lea e fai mai e ona fofoga pei o le mumu a le afi a le tunuaulo. A vaai ai le tagata e fago, e liu lefulefu. Lea na fia vaai ai Mose i luga o le mauga, a na o le patua o le Atua. Ae faafetai i le Atua, lea ua maua lo tatou avanoa e ala i Lona Alo o Iesu Keriso. E a? E alofa, o le tali i. E faamaoni, o le tali i. O le ala le tatou mea a fai, na o le tatou feofeoai solo, ma fai mea tatou te loto i ai, a ua galo la le Atua lea. Amene. O le a le mea na saunia ma tapenaina e Iesu mo tatou? O le faaolataga. E le i tapena e se faatagata, se faatusa, Aleluia. po o le a lava le Atua na e tu i totonu o lou fale. E leai ma se mea faatagata na e tumu ai totonu o lou fale, na fai pe na tapenaina se faaolataga mo oe ma au ma i tatou uma. Tasi ia le na ia tapenaina le faaolataga mo tatou, na o le tatou Alii o Iesu Keriso. Lea ua fesiligia e nuu ese, o ai tatou? O tatou o nuu ese. Ia le Alii. E le o i tatou o ni Isaraelu ma ni sa Iuta. Ae tilotilo i le mea lea e afifi mai i i le Salamo, a, lea e tau manino mai ai i i, lea e aumai ai le warning i lalo a, a o i latou e faia ia mea. O a mea? Fai lau faatagata, ua fia ni au faatagata i totonu o lou fale? Ua fia? Na e te silafia. Ma te le faamasino atu la oe i mea faapena, ae tautala atu le upu lea a le Atua i lou finagalo ma lou loto. Ma te le faamasinoa oe po ua fia ni au faatagata i totonu o lou maota ma lou laoa. Nei ia oe le tali, o lea ma ua le tali. O lea fai mai ai i, e fai maka e le vaai, e fai le isu e le sogisogi, fai taliga e le faalogo. O le faaii e le se leo po o le leo lea ma te tautala koe se i tulou Samoa i le taeao lenei. A, o le mea lea ta'u o le tagata ola, le te faalogo mai o maleo. Aleluia. O tatou, le mana'o ai le Atua, le alofa i ai le Atua, le faamaoni ai le Atua, le sa tatou tou tofafa ma o matou momoe anapo i le pouliuli ma le pou ua tuanaia, a lea ua e alafai mai i le taeao lenei. A, a o lea e tumau le ola. A lea, le tautala i mea ia. Ia le Alii. A, o faatagata, o faatusa, a, o a mea, mea na na fai i lou faaolataga? O a mea faatagata na i totonu o lou fale? A, Aua leaga e i ai isi fale tapuai, tulou, ma isi falesa la e tumu ai mea faapea. What's that? A, ua lua mafaufau o tagata. A, e poto Satani. Na ua iloa e Satani o le malumalu lea o le Atua, o le fale tatalo lea, o le fale tapuai lea. Ae sau foi Satani e aumai ai ma faatagata tu i totonu. A, na o atu lea o tagata e o atu e tapuai, ae o atu i isi taimi, o atu sogi i vae o mea ia. A, ae le o le mea lena na e finagalo i ai le Afioga Paia a le Atua ma le Atua. A, e te le alu atu e sogi i vae o le faatagata lea. A, ma e ifoifo i ai. Leai, e le o lena. A lou uso lea e tootuli mai ma tatalo mai le isi itu, a uma, ae tago le hug lou uso. O le mea lena e le finagalo i ai le Atua. A, ae le o lou alu atu i totonu, o le mea lena lea e tupu. A, mafua mai se a? A tatou tilotilo i le Esoto e 20, fuaiupu muamua, 2, 3, 4, 5, la e tautala i le mea lea. A, Aleluia. na ona sau lava le fuaiupu muamua o le Esoto e 20 fai mai ea, fai mai o le mea lea na ou aumaia ai outou i le mea sa tou nofo pologa ai. A, fia tausaga? 400 tausaga. Amene. A, ua fia tausaga o e nofo pologa i se Atua ese? Ua fia tausaga o e nofo pologa i lou ula maluaga, lou inupia ma e on drugs? Ua fia tausaga o faapologa o e drugs? Ua fia? Na ia oe le tali. Nei ia maua le tali. A, sa faapena foi maua. A, ae faafetai ua faapupula e le Atua mata o le tagata, ona ia iloa lea, leva fia sefulu tausaga o faapologa i lea Atua ma lea Atua ma lea Atua ma lea Atua. E le tasi se Atua. Aleluia. E le tasi se Atua o le lalolagi nei. Thousands and thousands and more Atua o le lalolagi nei. O le ulaula, o le inupia, o drugs, a, o le mulilua, o le fasi o tagata, tele o ituaiga Atua le i ai i le lalolagi nei. A o le manao o le Atua e aveese mai oe mai le lalolagi, o le aka o Aikupito, o le aka o le lalolagi. Aumai oe i, ae ave oe i le nuu folafolaina le i ai le manuia. Faapena le tatou folauga Samoa. We are in the middle. A, Amen. a o le upu le faamanatu atu iā oe ma maua mai tatou uma i le taeao lenei, o e avea ni tamai Atua. O e avea ni tamai Atua, ona iā oe le tali. E le faamasino ia le polokalame nei iā oe. A ia aoga le upu a le Atua mo outou ma maua, tilotilo ifo lava oe, po o le a le tamai Atua na e te alu ma oe. A, Amen. Na e te alu ma le tamai Atua. E le o le taeao ea lenei e kulafoai ai tamai Atua ia. A, ae faitau le Esofo lea, muamua lava fai mai, aua ne i outou faia ni atua ese i ou luma. Aua ne i e faia se faatusa o se mea o i le lagi i luga, ma lalo o le lalolagi nei, ma lalo ifo o le sami, aua ne i e faia se faatusa ma e ifo i ai. Ae faitau la i ai, i le Esoto lea ou te fai atu ai, fai mai loa lea o le Atua, Auā o a'u o Ieova lo outou Atua, o le Atua fuā. Aisea le mea e ala ai ona fuā le Atua iā oe ma a'u ma i tatou uma? Leaga o tatou o Lana Ekalesia, o tatou o Lona nuu paia, o le aka o le tane ma le taupou. So o se tamaloa lava e fuā i se i sona toʻolua se i tulou, o le tamaloa na e pito sili ona alofa i lana ava. O le mea na e ala ai na fuā le loto o le tamaloa, ona e pele ia te ia ia lana ava. E le o se upu leaga le fuā. Leai, a lea fai mai e fua le Atua. Afai o, o lea fai mai e fua le Atua, aisea? Leaga e alofa i lona nuu. Lea la ua warn mai, aua, o au o Ieova lo outou Atua. O au o le Atua e fua, aua tou te faia ni faatusa o ni mea o i, o i le lagi i luga ma le fanua i lalo ma le sami. Ua e vaai tele o tagata la e faia e, la e fai e tagata. Ae afai la e aumai i totonu o le Ekalesia Keriso Iesu, e le tatau la ona i ai ni mea faapea i totonu o fale tatalo. A, tuu ia la fale tatalo, ae tatou tautala loa i lou, lou tino se i tulou, ia ma maua foi tino. A, oa, o malumalu o le Atua. Le fai mai ai le muamua o le Korinito mataupu e 3, ma le muamua o le Korinito mataupu e 6. Tou te le iloa ea, o outou tino o le malumalu o le Atua, o le mea e afio ai le Agaga o le Atua. Amene. Ia le Alii. Fai mai ea, o tou te le toe pule i ai, tou te le toe pule i outou tino, aisea? Leaga ua uma ona faatau outou i le tau. O le a le tau? O le a le tau o, o lou tino ma o tatou tino? O le toto paia o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aleluia. Ua uma ona faatau tatou. Ua pule le Atua i o tatou tino. O fea e te afio i ai ma e alu i ai, na i totonu ia te oe le Agaga Paia. Na i totonu ia te oe le upu lea a le Atua. O le upu ma ana Tulafono le i totonu o le malumalu o le Atua, o oe ma maua ma i tatou uma le i totonu. Amene. Afai o le fai mai o tatou tino o le malumalu o le Agaga Paia, e remind atu lava oe e le Agaga Paia wherever you go. A, vaai moli mumu. A. Amen. Vaai le mea, vaai le sign. A, slow down. Fai lou fusipaa. A. Give way. Give way. Faaaoga lau indicator. If you want to turn right, turn left, use your indicator. Don't forget to use it. Ua e vaai la i ai. E leai ma se mea a le faatagata lea e tu i totonu o lou fale e fai mai iā oe pe a e usu taeao. E te tu i luga, e savali tatala le faitoa e le fai atu le faatagata, a, malo, vaai moli. Amen. Koe afe. Tusa pe 40 faatagata i totonu o lou maota ma lou laoa. E leai ma se faatagata o faatagata na e remind mai oe. Ae alu le taeao, pei ona mafai atu o tatou tino o le malumalu o le Agaga Paia, pau lava lea o le mea remind atu ia te oe. Hallelujah. Slow down. Ia le Atua. Be patient. Na o le a? Na o le Agaga Paia. A o mea ia e tumu ai lou maota ma lou laoa, lea e fai mai i, e leai ma se mea e tautala mai ia te oe. E leai ma se latou galuega na faia iā oe ma a'u ma i tatou uma ina ua tatou agasala. Ua agasala tagata uma pei ona fai mai le Roma e 3 fuaiupu e 23, ua le oo ai le viiga i le Atua. Samoa ma lau faafogafoga i le taeao lenei, toe vaavaai lelei. Po o sao po o moni lou loto i le Atua lea, le Atua o Isaraelu, lea fai mai Tavita ua fesiligia e le lalolagi, O fea ea o i ai lo latou Atua? Ua fesiligia e nuu ese. Sa faapena le fesili a Samoa anamua. Aisea? Leaga o Samoa sa talitonu i mau mea o aitu ma mea i kulua, la e oo mai lava i le aso lenei. Afai o e talitonu pea i ni mea faapena, toe vaavaai lelei, toe silasila lelei, ia vaai ifo lava oe ia te oe, vaai ifo foi i maua ia i maua i le mea lea ma te fai atu ai. Aisea? Leaga o le upu o lo o toe faamanatu mai mo oe kerisiano ma i tatou uma i le taeao lenei. Fai mai ai le kupu, a o lo matou Atua oi le lagi lea. Ia le Alii. Fea lea ua i ai lo tatou Atua? Lava le lagi. Fea ua i ai lo tatou Alii Faaola le na maliu i luga o le satauro? La ua i le tuutaumatau o le Atua le Tama. Ia le Alii. Faafefea faatagata le i? Kaukau se isi i? Leai Samoa. E te tautala mai e Iesu, a la e tumu lou fale i mea ia. Mea ia, lea e fai mai e ia, le tupu, e fai maka e le vaai, e fai le isu e le sogisogi, e fai taliga e le laloga se mea, e fai vae e le savali, e fai lima e le tagotaggo, e fai faaii e leai se leo. Leai ma se mea mea ia na fai i le faaolataga mo oe ma a'u ma i tatou uma ina ua tatou agasala. Amene. A o lo tatou Atua o i le lagi lea. A o e faia ia mea, ua tutusa lelei lava faatagata ma oe ma a'u ma i tatou uma, pe afai o lea tatou te o i le Atua, toe fai ma tatou faatagata. Ia Samoa, le au kerisiano ma le au faatuatua i le taeao lenei, o le toe faamanatu mai lea a le tupu ia Isaraelu ina ua fesiligia e nuu ese le Atua o Isaraelu. Aleluia. Faafefea oe ma a'u ma i tatou uma i le taeao lenei, o le upu lea mo tatou. Toe faamanatu mai ai le mea o lo o afio ai lo tatou Atua, o la e afio i le lagi. Ae faafetai, lea ua ia auina mai le Agaga Paia, lea ua uma ona tapena le fale lea, ma le fale lena ma oe. A na le faamamaina o tatou fale i le tau lea o le toto paia o Iesu, e le mafai ona ulufale mai le Agaga Paia. Aisea? Leaga lea ua uma ona faamama o tatou loto. Aleluia. Ua uma ona cleanse our heart by the precious blood of our Lord Jesus Christ. O le taimi na tatou talia ai Iesu, afio mai loa ma le Agaga Paia, ulufale loa i totonu. Wherever you go, Amen. The Holy Spirit will be with you every day. O le upu lea mo tatou Samoa. Amen. Vaavaai lelei, faaeteete i mea ia. Aleluia. A, leaga lea tatou te vaai i ai. O lea e tutupu i totonu o le Ekalesia Keriso, i totonu o le Ekalesia Keriso, o lea e i ai ma faatagata. Na ona tutu ai o, ae leai ma se isi e faapea mai, good morning, goodbye. Faafetai i lou faamalosi mai le lotu o le taeao lenei. Leai ma se tala. Aisea? Leaga le fai mai le Afioga Paia a le Atua. E le tautala. Na le kūkū ai ai o. Afai na kū mai ai le 2020, e ke uso atu age i le Aso Sa le Aso Gone, o la e kū ai i ina. Aisea? Leaga e fai vae e le savali. E le ola. Sa dead God. O le Atua mate, o le Atua pe se i tulou. Ah. Aleluia. O le faamanatu lea mo oe, Kerisiano, le au uso, le au faatuatua, le tino o Keriso, le au pele, le au paia mo tatou uma i lenei aso ma le tatou savaliga. Ia faaatoa atu e le Agaga Paia i lou finagalo ma lou loto lana upu i le taeao lenei. I le suafa o Iesu. Amene. Amen. Malo, faafetai lau susuga i le toeaina le faasoa, malo foi le tufa, ia, i lenei foi taeao. Toe faatalofa atu i nisi o le tatou aiga lea ua toai taunuu mai, susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia, faafetai foi mo le tatou tuutuulima le afi i lenei taeao, ese le aulelei, ia, o afioga a le Atua, tapusaina ai pea ia o le tatou folauga o le faatuatua. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau, ia, le faatonu o le tatou Water Flows Ministries International, le susuga ia Tupai, Albert White, malo. Tasi lea tautai o le ala le atunuu o lo o mafuta mai foi i lenei taeao. Ia, se taimi ia ona oo atu foi lea o le Tulafono e pei ona talanoaina foi i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Fatu, ia, mafuta mai le tatou ai Papakura, ia, malo le soifua manuia. Ia, ma nisi o le aufaigaluega a le Alii Ia, e le o maua atu i lenei taeao, ia ae o lo o silasila mai le Atua, susuga ia Tuimauga, malo le usu foi i lenei taeao. Ia, o le feau mulimuli lena mo i tatou i lenei taeao, mai Tavita e faatauvaa tupu, a ia o tatou faalagolago iā Ieova. Aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou, auā o lou alofa ma lou faamaoni ua sili lava lea. Te foi pese ia le tagata o Tavita, fai mai ia tatou tau atu i le taeao lona alofa. Ia o tatou faailoa atu i le po lona faamaoni. Pei ona saunoa tamai a le atinuu, e fai o latou gutu ae le feganavaai i latou. Se i o tatou toe liuliu le tofa i le mamao o le faatofalaiga a le Atua na ia aumai ai le faaolataga ia te i maua, ia te oe ma i tatou uma, ae na faaaoga e le Atua le tagata. O ai le tagata? Muamua o Lona Alo pele o Iesu Keriso. Lua o le au perofeta ma le au aposetolo. E oo mai lava i le taimi lenei, ngai ke iloa le tagata momolia Atua le faaolataga ia te oe. Ngai ke silafia le tagata na momolia atua le faaolataga ia te oe. Faapena foi maua. E a se mea ua agalelei mai ai le Atua, tufa atu ma fesoasoani foi i le tino Keriso. E leai se atoa i nei. E leai se 100% i nei. Ia ua na o le Agaga Paia o le Atua e na te faaatoa ia te i tatou uma mea uma lava. Mai lea o le faaiuga o le tatou feau molimoli i lenei taeao, Isaraelu e, ia e faatuatua iā Ieova, o ia lava lo tatou fesoasoani ma lo tatou talitā. E le o mea ia. E le o le tupua. E le o atua. Mea ua faalagolago i ai lona nuu. Ia tuu mai foi i le itu faaleagaga. Apalai mo tatou. Ua na o le Atua e na te aumaia le fesoasoani, ia, mo i tatou. Pei o le logomalie foi i lenei taeao ia le upu folafola a le Atua, ia faapea o i ai ni mea faapea i totonu o tatou fale, ia e leai lava se taimi ta te alu atu ai o faamalo mai ia ita. Oh. Throw it away. Ia, ae ona o le tatou taimi, ia, ma nisi o tatou polokalame faatulagaina le tatou auaunaga, momoli tele atu le faafetai, ia, o le faamalo i lenei foi taeao, ia, aua foi le feagai ai ma tiute ma faiva o lenei aso, a ia faamanuia le Atua e tusa ma lau faalogologo, ia, i Lana Afioga Paia, e le gata o lenei foi itu o le auaunaga, ia, o le tele ma le anoanoai, ia, o auaunaga kerisiano o lo o folafolaina ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, o lenei taeao, ia, o le faamutaina lea o le tatou auaunaga, ia, o le malu taeao. Se taimi tatou toe feiloai i le tatou polokalame faaauau i le aso ma le aso, o le laoai o le tupu. Ia, aua ne i emisia le itula e 3, ia, i aso taitasi, ia, e te mafuta mai ai pe a maua le avanoa. Ia, ae o lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Ti Laulelei, ia, mo le tatou auaunaga o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, e tuuina atu i le tamai a le atunuu i sana saunoaga mulimuli, ia, ma faamaeaina ai loa le tatou polokalame, ia, i se tatalo ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor. O lea, ia, e pei lava foi na ona toe fono faapipii atu lava foi pei ona e saunoa. Ia, e moni ma faamaoni e le o ia maua se atoatoa. A, ia, ae tatalo mai, tatalo atu, fesoasoani mai le Agaga Paia o le Atua ina ia faamalamalamaina pea outou finagalo, ia, ma o matou foi loto i le mea lea e finagalo i ai le Atua, le mea lea o le faatagata, faatusa. A. Amen. Leaga o le tatou Atua e le o se Atua e fai se faatagata se i tulou. A. O le tatou Atua, o le Atua paia, o le Atua mamana, o le Atua e le faiga vaai ai mata o le tino lenei. A. Hallelujah. Ia ae tatou te iloa i mata o le faatuatua, ia, lo tatou Atua. Ia, e pastor foi lea ae le i faaiua ia taua i se tatalo. O le o fiafia lea ua e faapea mai foi lele ia Pastor Fatu a, na o se toe faamanatu atu lava foi lea i ia Fatu foi le pasika lea na ta talanoa ai. A, foi lea ua aua o ia na lea pe tau fai se fale pasika o O le o le o le saga i lou loto. E le o se isi tagata le suea maia le pasika mo le talaiga. Ia, ia. O le auauna a le Atua. Faafetai. O lona uiga e aumai le pasika e paia, Ia. ia mai ua uma ona fai ai le galuega. Ia. Ia, faatasi ai ma la, ma le keke pasika. Ia, faamalolo. Ia, e le o se pasika a le, a le Uncle Mao po o le Black Power. Ia, ia. O te manao e vali paepae, kasi ngā mea e lua galo ona taua. O le lagu. Lagu a? Lagu paepae. Ok. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Masalo o le a faagata mai i i ia le tatou polokalame i lenei aso, ia o le a tatou faaiu se tatalo. Aleluia. Ia ona tatou malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Ia, Ieova e le Atua o lo matou Tama. Oe Tama. Matou te le taape. Faafetai i lou alofa. E auloa ma se upu ma se tala e momoli atu ai le agaga faafetai i lau afio. Faafetai Agaga Paia, auā ana seanoa oe, e le mafai ona matou tautala ma faasoa i au afioga lo matou Atua. Amen. Tama, faafetai i le loto tele na e tuu ia i maua. Ioe le Alii e, faafetai. Faapena ona Faafetai Agaga mafolafola Paia. atu ai le upu moni Yes, i Lord. nai o matou tagata faapea le paia o Samoa o mafai ona maua mai ia lenei polokalame aemaise o le folafolaina o lau upu lo matou Atua. Hallelujah. O se upu faamanatu mo i matou uma lo matou Atua. I lo matou ola lea le malamalama, o lo matou tautau o lou suafa ma lou paia, ae faapena foi ona matou ifo atu ai i tupua Faafetai Tama. ma faatagata o mea na faia e lima o le tagata. Le Alii e lo matou Atua, faafetai mo lau upu i le taeao lenei. O le upu faamalosi mo i matou uma. E faamalosia ai le tino o Keriso, lau Ekalesia o le au faatuatua, o le au pele ma le au paia i le taeao lenei. Aleluia. Ina ia tumau lo matou faatuatua i lau afio, a o i ai le matou faigamalaga faaleagaga i le tino lenei lo matou Atua. Tama, ia faamanuia i ou tagata i le taeao lenei. O fea lava o faalogologo mai ai se Samoa i tuluiga uma o le lalolagi i le taeao lenei, Tama, ia faamanuia atu i ai lau upu. Amen. Ia alu atu ma le mana lau upu, ina ia laveaina se agaga mo lou Malo. Laveaina se agaga o se Samoa o lo o nofo maumau i atunuu mamao o lo matou Atua. Aleluia. Ia oooo atu i ai i lau upu. Ia alu atu ma le mana, ina ia laveaina se tasi o si o matou atunuu o leiloa pea ona o faatagata ma tuuinanau ma faatusa. A ua matou lafoai oe i le Atua moni, i le Atua paia. Ae o le sili o ia mea uma, ia faamalosia le tino o Keriso, ia faamalosia lau Ekalesia, auā ua matou i ai i le faatausiusiuga, siusiuga o aso e gata ai. Ua matou vaaia ia faailoga ma mea ua tutupu, o mea ia o lo o faamanatu mai ai ia te i matou, ua le faitotoa lava lou toe afio mai, Iesu. Ia saunia i matou i taimi uma ma aso uma, i le matou faatalitali atu i le aso e lia ai le pū faauma a le agelu sili, e toe tutū ai e o momoe i tuugamau, ona liua faatasi lea ma i matou ma nisi o ola ma totoe, ona aveina ae faatasi lea o i matou uma e feiloai ma fetaiai ma lau afio i le va nimonimo. Tama, faafetai mo lau upu i lenei taeao fou. Faamagalo i maua pe afai ua i ai se upu ua sese i le mafolafolaina o lau Afioga Paia lo matou Atua. Faamagalo mai i maua ma lau auauna. Faamanuia le tino o Keriso, faamanuia au auauna mo latou faletua, o e o lo o tutū i Matagiolo, ina ia laveaina si o matou atunuu pele o Samoa. Tama, ia faamanuia lenei alaleo, Faamanuia le susuga ia Mike ma le faletua, ia Sarah, le aiga ma le nofo a alo. Faamanuia lenei ministry, ia i ai o lau faauuga mamana o lo matou Atua. Ia laveaiina ni agaga se tele mo lou Malo, a ia faasilisili ona laveaiina ma faamalosia le tino o Keriso. Faamanuia le susuga i le auauna ma le faletua e ana lenei maota ma lenei malu lo matou Atua. Ua tatala ona faitotoa matou o mai foi e faaaoga e faapena ona folafola atu ai lau upu Tama. Faamanuia nai o matou aiga ua o mai e masani, o lo o mafuta mai pea i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, ina ia matou faalogo i lau upu, ina ia taosoina ai i matou i taimi uma o lo matou ola. Tama, faamanuia Isaraelu ma Ierusalema i le taeao lenei. Talo ma le manuia o si o matou atunuu pele o Samoa, le filemu o le lalolagi uma. O lo o i ou aao le pule, aua e tu lau pule, e aoao lau pule i le lagi ma le lalolagi, ma lalo ifo le lalolagi lenei, o la Ieova ia. Ia ia foi atu le viiga ma le faaneetaga, o le faamanu ma le faaneeneega i lau afio i lenei itula o le aso. Tumau mai le faatauvaa i luga o i maua o au auauna, i lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Amen. Ia, me atu nei ma le tamai a le atunuu, malo fomufulu. Ia, ma o te alofa tele mo outou uma, le au faatuatua ma le au paia, manuia, faiva, ma tiute o lenei aso.